فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Әгәр тугандар кунакка сакырһа һәм өҫтәлгә аракы ҡуйһа, шундый өҫтәл артында ултырырға яраймы? Был һорауға ғалимдар түгел, ә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям үҙе яуап биргән. Бер хәдистә әйтелә: "Ман кана юъмину биллаһи вал яумил ахир, фала яҡъуд ала маидатин юшрабу алейһа ал-хамр." Кем Алла Тәгаләгә һәм ҡиямәт көнөнә ышана, шул араҡы эселгән өҫтәл артында ултырмаһын, тигән Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям. Эске ул ҙур гонаһтарҙың береһе, ҡәрҙәштәр. Хатта элек сәләфтәр был эште уммул хабаиф дип атаған. Яғни әшәкке эштәрҙең әсәһе. Әсәһе, яғни сығанағы. Шуға араҡы эсеү түгел, хатта ана шул араҡы эселгән урынға яҡынаймаҫҡа тырышығыҙ.